Ta räägib elust, mis vaatamata igasugustele kultuurilistele reeglitele otsib ükskõik mis vorme, et neis avalduda. Ja oma lõputöö nii-öelda vormiliseks lahenduseks olengi ma seetõttu valinud nii inimesed kui afid, sest et teine oluline märksõna siin juures on antropomorfism, mis laseb meil enamasti elu näha ühel kindlal inimlikul moel. Ehk siis kas sarnanedes inimesele või siis olles sellest oluliselt erinev. Ja tahes tahtmata satume kõik darwinistlikusse raamistusse, et praegu on siiski põhiliselt idee keskmes on just selline affektiivne eluvorm. Sellised hästi soojad värvid mul seostuvad kuidagi mingisuguse siukse ürgsuse või algupärasusega. Ma kasutan viimasel ajal erinevalt võib-olla paka esimesest aastast kasutan üsna palju selliseid ookrivärve ja nii nimetatud maavärve. Ja sellisest hästi soojast värvipaletist üleüldiselt ma olen nagu üsna sõltuvuses viimasel ajal. Hea oleks, kui iga töö puhul, nii minu kui ükskõik kelle teise maalitööde puhul, jõuaks hetkeks tekkida see sama siuke affektiivne kummastus enne kui need tööd paigutuvad kunstiajalukku, kultuurisituatsiooni, kuhu iganes. Ma olen varem proovinud ka muid asju õppida, et kunst on jäänud paratamatult kuidagi. No ma olen sellega mingil määral tegelenud väikses saati ja see on kuidagi mööda pääsmatuks muutunud. Eks ta pakub võimalust oma siseilma korrastada. Hästi palju sain sellist suunavat pilku kunstimaailma läbi erinevate õppejõudude, kes kõik on tegevkunstnikud. Sellel maali osakonnal on väga tugevasti oma nägu ja oma traditsioon. Mitte et traditsioon oleks ise suur väärtus ise eneses alati, et kui ta hõlmab mingisugust õpetuslikku korrastust, siis on ta väga väärtuslik. Ja maali osakonnal see väärtus kahtlemata on olnud selles mõttes kindlasti mitte sulgeda. On mingisugused valdkonnad, mis on rohkem hingele ja sügavamale eneseteadvusele, mida ei tohiks ära kaotada.